Ā, tēnā tātou e te iwi, ā, ko tae ki te wā kia kōrero ahau ki tēnei ahorangi, tēnei pū wānanga, ā, i tēnei ata tonu, ana me mau tonu ki tō puoru, kia mō ai koe ki hea kōrero ai. Nā, ā, ko kohu mai wētahi wāna tauira, ākona ana i nō te paerua, te tohu paerua nā. Me te mea hoki, i tīmata i ahau ina, ā, ko au tonu pea te tuatahi o ēnei nā i whai i tēnei wāhanga o te nā reo nā tohu nā, ko taku kaiako i taua wā tonu, ana ko Hirini Moko Mead, i mua atu i tana tātana, ana i te tau 95. Ā, kāre noa au kia mutu i taku tuhingaroa, engari kei te pai tēnā nā, Kai konei nā koutou e whai ana wēnei āhuatana. Oina, ko taku hoa, ko Tukuhu mai, Ahorangi Taiaria Black, nā mihi. E te iwi, kātahi tētahi hōtaka ātaahua i tēnei rā, Wiremu. Kua kuhu mai ki roto i tā tātou hōtaka e te iwi. E whā ā tātou manuhiri, ā, nā, ko te mea tuatahi, ko te kuia Māori e noho mai rā, nō Te Waimana. Ā, ko te kei Taitapanui tēnā, ā, kei roto o Tūranganui a Kiwa e noho ana. Ā, ko tana mahi he kaiētita o te tuhituhi o te pukapuka Pīpīwharauroa. Ana, i roto i nā tau nei ko tana tino hiahia ki wana mahi rangahau, i tēnei wā rā kei te kōrerorero mātou, kei te hiahia ia ki te rangahau i ngā kōrero, nō Tamakaimoana hoki tēnei kuia Māori. Ana kei te hiahia ia ki te rangahau te whakaurutana mai o te Hāhi Perehipitiriana ki roto i a tātou, ki a Tamakaimoana, ki a Ngāti Kurī, ā, ki roto. Ana koinā tana rangahau. E, ki au nei, katahi tētahi rangahau ataahua hohonu ko tēnā. Ka kōrero hoki tātou Perehipitiriana, ā, ka kōrero tātou mō Hoani Rōtene, mō, mō Te Rua, mō Te Rua Kēnana. Ā, koinei tēnei. Ā, ko tēnei o ā tātou manuhiri kua kuhu mai nei, ā, ko Kereama Purukamu. Ā, koinei a Tauranga Moana taketake ake, taketake ake. Ā, ko te kaupapa kei te whai a Kereama mō tana tuhituhi paerua, kei te kohikohi ai ai nā kōrero mō tana marae. Koi te ingoa o taku marae? Nō hea tēnei ingoa o taku marae? Kei whea ngā kōrero e whakahāngai ana tēnei ingoa ki roto i ngā whakapapa o taku marae? Nōnahea i whakatuwherahia ai? Nā, kia mōhio hoki tātou e te iwi, kei roto o Mātaatua neke atu pea i te 320 ngā marae. Nā, koinā te mahi, he kohikohi nā kōrero o tātou marae, kei haramai nō te mokopuna ki a tāua, e, e Wiremu ka mea mai, mōhio koe, ko kōrua ētahi tāngata pahupahu noa iho. Tēnā homai nā kōrero mō taku marae, arā, nei. Ana, ki te kore e mahia, ki te kore e kohikohitia nā kōrero mō ō tātou marae, ā, katahi tētahi, e, Ka noho tātou i roto i te korekore. Ana, kua tae kē tātou i tēnei wā, ko te kupu nei korekore hei whakamataku i a tātou. Nai. He kupu tēnā hei whakaohooho i a tātou. Ko tā tātou uh, manuhiri tuatoru, ko Mātene Rakuraku nō roto o Te Waimana Kākū. Nā, he, he tangata a Mātene i mua, he kohikohi kōrero mō te pouaka whakaata. Ka mutu he kai kōrero hoki i runga i te pouaka whakaata. Ana, kua uru mai a ia ki Awanuiārani ki te whai i tēnei pepa. Ana, ko tāna kaupapa anō, ko te kohikohi i ngā kōrero o tērā o ana marae ki roto o Te Waimana Kākū i a Tanatana. Na te mea hoki, hei te tau 2019, nē, Mātene? Ka, ka eke te, te tau kia oti te kohikohi mai nā kōrero rā, arā, ana ka mōhio tātou ki te kore tātou e mahi i ērā mahi, ā, e haramai i te wā, ā, ka toroperehia o tātou rae e te mokopuna. Ka mataku katoa au kei mea mai te mokopuna, e ao Ahorangi, kei hea wako kōrero? Ana ka, e, ki te rakuraku ahau kei te hē. E, ko tā tātou manuhiri tuawhā, e, ko Haane Totorewa, nō roto Tainui, Waikato. Nā, kei roto i tēnei kairangahau tētahi kaupapa ātaahua e koro. Ko te kaupapa nei kopikopi, ne? Nā, nā, tā, nā Haani i whakaara mai tana kaupapa i roto i tā mātou akomanga. Ū, haruru pai te whare, haruru pai. Nā te mea hoki, ki te titiro tātou i ngā tuhituhi a Michael King me Anne Salmon mā, e kī ana rātou he nahau te kopikopi. Engari, kai konā anō tōna hōhonutanga kia kite mai ai nā whakatipurana he aha te hōhonutanga o tēnei mea o te kopikopi. Nōnahea e i noho ai te raupatu hei, hei nahau. Koira ake hoki te kaupapa o te kopikopi. Ana, koinei tā tātou. Uh, e te iwi, kia pēnei noa ake te, te whakapuaki. Takoto rawa iho i te pō huihui ana mai o tātou wairua kia piri kia tata mai ki tō kūtaha matatuhu tonu ake ka maranga kai runa whitirere ki te aho tirotiro kau au mānehe wairua atua te tarehutanga. Ko tēnā waiata nā te matua tangata, nā Te Kooti Arikirangi Te Turuki. Ā, koinei hei whakatau atu i a koutou, i ō koutou mate, mai te Tai Rāwhiti, mai Tauranga Moana, mai te Waimana Kākū, mai Tainui, nau mai ki tā mātou hōtaka o Tumeke FM, te reo kōrero, te reo rangahau i roto i tēnei rā. Kia ora rawa atu. Ana, te āhuatanga o tēnei nā, ko nā reo o nā tohunga kei te whai i a koe i tēnā wā, tēnei wāhana, nē? Te aha tēnā koe? Te, nā reo o nā tohunga. Wēnei te, te wāhana kei te whai i a koe. Ana, I don't know nā kōrero i a Hirini Moko Mead i taua wā tonu ana nā kōrero mō Tāne-nui-ā-Rangi te, te, te tiki nā ki te mātauranga. He, he aha te rerekētanga o taua wā ki tēnei nā? E, i te wā i a Hirini Moko Mead mā tēnei pepa, ko te ingoa o tēnei pepa ko Te Reo o Nā Tohunga, ne? E, Māori e, 811. E, i te wā i a Hirini mā, ko te tīmatatanga tērā o te whakakao haere i nā kōrero, me te tiki atu i nā kōrero e, e tika ana tō kōrero kia whakautuhia te pātai he aha tēnei mea te wānana, ā, he aha nā kaupapa o roto i nā kete e toru i haere ai a, te atua rā ki te tiki i nā kete o te wānana. Ana, koinā tētahi o nā kaupapa kai roto i tā mātou pukapuka kua whakauruhia atu e hau. Nā, e, i tīkina ai tērā kaupapa hei whakahāngai mā mātou i a mātou mahi ki roto i nā kaupapa o nā kete e toru o te mātauranga. Ahakoa hoki haere koe ki hea, ka pātai koe ki nā tāngata tā moko, whakairo rākau. Ahakoa kai te raranga, ahakoa kai te rangahau, mea rawa ake kua hoki anō rātou ki nā kete e toru o te mātauranga. He aha waua kete rā. Ana, koirā tonu anō te whai. Enari, mō mātou i ēnei rā nei, āhua neke atu pea i te 20 tau mai te wā i a koe, kua whakahoutia ake ahau nā kaupapa nei. Ā, kua titiro ināianei ki nā kōrero e ahu mai ana mai roto i nā hāpori pēnei, arā, i wā tāua manuhiri e haramai nei. Ko te Hāhi Perehipitiriana tēnā, ko nā kōrero o te marae tēnā, ko nā kōrero o tōku ake marae tēnā, ana ko nā kōrero o te kopikopi o tēnei mea o te puoro. Engari, ka whakaeke katoatia aua kaupapa rangahau rā, kia takoto pai nā kōrero i roto i te tūmanako. Mm -hmm. A koira te āhua. Um, ka mutu, ka hīkina anō te momo reo kōrero, te momo reo rangahau, ka mutu, ka akoako mātou i a mātou. akoako mātou i a mātou ki te hopu kōrero. Nō hea tēnā kōrero, i ahu mai tēnā kōrero i hea, he aha te hāngai o tēnā kōrero mō taku tuhituhi nei. Engari kia hoki ake au ki te tīmatanga o tēnei pukapuka. E, i te wā e tuhia ana te pukapuka nei, ā, ka whakaaro ake au ki ngā chief e rua. Ne? Nā, e te iwi, ā, kei te mōhio koutou ko ai ngā chief nei. Ko te chief tuatahi, ko Te Rānui Black. Ko te chief tuarua, ko Te Mākarini Temara. Kua tāpaetia e mātou tēnei pukapuka ki te hohonu, ki te ataahua, ki te tahito, ki te māramatanga o ā rāua mahi i a rāua e noho ana i waenganui i a tātou. E rima nā kaupapa kei roto nei, hāngai katoa ēnei kaupapa ki nā tokorua nei. He tāngata kohikohi kōrero hoki te rā nui nei rāua ko Te Mākarini. Ka mutu, ka kōrero ana, whū, mōmona ke te kōrero. Ā, koirā rāua. Ana, koinei tā mātou pukapuka. Ā, koinei te āhuatana ki a aku, ā, tātou tonu nei i te whakamōmona i nā kōrero. Nē, ā, koinei pea te āhuatana o nā reo o nā tohunga. Ā, i te, te pēnā tonu. Ā, ka noho kāinga tonu rā, ā, ka puta mai ko nā reo parāoa noho ki nā tamariki. Kei te tika tō kōrero e koro. Ā, ki te kōrero tātou, e pai ana te whakatakataka kōrero haere, nē. Engari ki te tuhituhi tātou, kia mārama tō tuhituhi, ka mutu, kia āhei tonu i roto i wō tuhituhi tō tiki atu i nā kōrero a ētahi atu hei whakamataara i wō tuhituhi. Ā, koirā te tino kaupapa o te tuhina paerua. E, i tēnei wā nei kei te whai mātou i nā pepa, nē. Ana, kei te haramai te wā, kei te tuhi ā, wā tāua manuhiri i wā rātou tuhina paerua. Ana kai reira anō, ka tīmata anō mātou ki te kōwiri haere i te tarina o te pū o te kupu, kia takoto pai ai te kōrero. Mm. Nā, ko tērā ah. kōrero, ne? Te kōwiri i te tarina. Ā, ua mamai wētahi wā. Ā, e, wa, i haramai ua kōrero rā te kōwiri i te tarina o te kupu i nā tokorua chief, ne? ne? Wena rāua. Ka mea anō ki kua rono koe i a Te Mākarini e mea, e awa, chief, e rongo atu koe i te, tērā na, me kōwiri kē te tarina o tērā na, kāre i te, i te mārama te kōrero, ara. Ana kua mea atu anō tērā o nā chief, e, tika tāu, chief, kōwirihia atu te tarina, ara. Ana ko mātou nei, ko tā mātou mahi, he kōwiri i te tarina o te pū, o te whakatakoto o te kōrero, kia mārama, kia kitea, kia hāngai, kia hono atu tētahi ki tētahi. Ā, ko tēnei mea hoki ko te tuhituhi nē koro. E, kei te haramai te wā, ka noho tētahi atu ki te titiro i ō tuhituhi, kia noho mārama ai a ia he aha tāu e tuhi nei. Nā, ko tētahi kaupapa i, i kōrerohia e mātou, ko te tuhi i te kupu whakataki. Nē? Nā, a he aha te kupu whakataki? Nā, ko te kupu whakataki e te iwi, ki te tuhi koe i tō tuhina tuhiroa. Ko tō kupu whakataki kei mm. mua rawa i wō kōrero. Ana kai reira, ko tō mahi, ko te mahi a te kupu whakataki, he whakawhāiti mai i tō kaupapa i roto i te 300 kupu noa iho, kia tere mārama ai te kaipānui, te kaititiro he aha tō kaupapa rangahau. Nē? Ana, koira. Nā, kia hoatu au. E kene pea ko te whakataki nei nā, ko ia te tatau ki te pukapuka, tā te mea ka tūwhera mai, ko ki te koe te kuaha, kai te tū koe te kuaha o tō pukapuka. Ana, kai reira hoki nā, nā kai, kai roto, te tīmatana wēnā nā. Tino tika. Koina. Koina te tino mahi o te kupu whakataki. Tino tika tāu. He whakapuare i te kuaha ki te kaupapa o tō rangahau. Ne? Ka mutu, e, kaua e, e haere rānō ki Timbuktu tuhituhi ai. Ne? Anei, kia, kia kōrerohia atu, kia whakamārama atu au he tauira. Nā, ko tō tātou kuia nei, kei tana kaupapa a, a Te Kei, Taitapanui, ko te kaupapa Perehipitiriana, ne? Ana, pēnei pea te tīmata o tana tuhi i tana, tana kupu whakataki. Ko te pūtake nui o taku tuhina roa paerua, kei te whai atu au i nā kōrero mō te Hāhi Perehipitiriana i uru mai ki roto i a au i a Tamakaimoana, Irakati, arā, kua takoto tono tērā hōrero. Ana, ana ko te rārani whai muri i tērā. Anei aku pātai rangahau ka whakauruhia au ki roto i taku ranga. Pātai tuatahi, He aha i uru mai ai te Hāhi Perehipitiriana ki roto i a au, ki a Tamakaimoana, ana, me te tohu pātai ki te taha? Pātai tuarua, nōnahea te tau i uru mai ai, i kuhu mai ai te Hāhi Perehipitiriana? Tērā o nā pātai. Ko wai tēnei tangata, a Hoani Rotene, nāna nei i hari mai te Hāhi Perehipitiriana ki roto i a au, i a Tamakaimoana? Nō hea tēnei tangata? Ā, tērā pātai tērā. Anei anō tētahi o ngā pātai whakamutuna, he aha hoki te momo Karaitiana o tēnei Hāhi te Perehipitiriana? Ana, ana ko te pātai whakamutuna tēnei. He aha taku rahi a Tamakaimoana i tino mau ai ki te Hāhi Perehipitiriana? Ana, so, ka tīmata atu koe ko te kaupapa o taku rangahau, he kohikohi i nā kōrero mō te Hāhi Perehipitiriana. Ana, whai muri tonu i tērā, ko nā pātai rangahau nei. Mm, Ana, mēnā ka haramai tētahi mai i roto O Tamakaimoana kua titiro i te tuhituhi a te kuia rā kua mea, Pai ki a au tēnei kōrero, koinei hoki ētahi pātai i roto tonu anō i a au e pātai ana nōnahea rā te Hāhi Perehipitīriana. Nā, koirā, nā ko te wāhanga tuarua, tuatoru o tō kupu whakataki e pēnei ana koe. Nō reira, ko te kaupapa rangahau ka whāia e hau, Ka whakahuihuitia mai e hau nā pukapuka kua tāia, nā published sources ērā, me nā pukapuka kāre anō kia tāia, irakati, ne, hei āwhina i taku kaupapa, ne. Whai muri i tērā, ka whakarite au he uiui, ne, he uiui, kia uiuitia au nā pākeke o roto i te Hāhi Perehipitiriana o roto mai ake o Tamakaimoana. Ana, koirā, ka irakati anō tērā. Ana, kua tae koe ki te wā. Ki taku whakaaro, ka pai tēnei rangahau āku, tuatahi, hei whakamōhio ki a Tamakaimoana nō nahea i uru mai ai te Hāhi, hei whakamōhio i a Tamakaimoana te honotanga o te Hāhi ki a Tamaka, arā atu, ā, hei whakamōhio ki a mātou tēnei reanga me nā whakatipurana kei te haramai nō nahea i uru mai ai te Hāhi Perehipitiriana. Ana, ko te wāhanga whakamutuna o tana pātai, e mōhio nei tātou i whakaaetia e te poropiti rā, e Rua Kenana. Kia uru mai te Hāhi Perehipitiriana i te wā i uru ai ia ki te whare herehere, i kuhuna ai ia i te whare herehere e nā pirihimana, e te, e te ture. Anei te pātai, uh, i kōrero ai hoki a Kēnana, waiho ki a au nā pākeke, rotene ki a koe nā tamariki. Ka rangahautia au tērā kōrero. Ana, kua mutu tō kupu whakataki. E māmā ake. Māmā ana. Ana, koinei, koinei te kaupapa. Ana, mō te marae hoki tērā, mō te marae tēnā, mō te kopikopi tēnā, me te oro. E, mēnā ki te pai tō kupu whakataki, e kī rā koe, tino tika tō kōrero, ki te puare pai a koe te kuaha, Āhua rite tonu tērā i te wini o te lotto. Wā, e ara. E, e, ka wini a koe te lotto. Ah, ana koira wā mātou mai. Mm. He, ana, ana ka hoki atu a, a tāua manuhiri, ana kua tuhituhi i a rātou kupu whakataki. Enari, kei roto i tā mātou pukapuka nei, e whakamārama ana me pēhea tō tuhi mm. i te kupu whakataki. e, He aha tētahi kupu whakataki kei roto i a tātou? Well, ko te mahi a te kupu whakataki, he whakawhāiti mai i ō whakaaro ki te wāhi kotahi, pērā i wā tātou waiata, Taku rākau e. E poto rawa. Ā, he kupu whakataki tērā. Nā te kuia rā i tō mai ana whakaaro, ā, ka oti 11 pea nā rārangi, nē. Wā tātou pepeha, wā tātou whakatauākī, wā tātou manawa wera, he, kei roto katoa i ērā momo kōrero, te nako o nā kōrero, nē. Te, te matū o te kōrero. Mm. Ana, ka hangaia ana hei pātere, anei. Nā, titiro tātou ki nā iwi kapa haka nei. Nā, eh, mā, mā nā kapa haka e kī atu ki a koe. Ka tuhi ana rātou, nā kaituhi i te whakaeke mō tērā kapa haka. 2 meneti 30 hēkona noho te roa o tō whakaeke. Arā, he kupu whakataki tērā. Engari, kei roto i tērā te hōhonu o nā kōrero. Ā, i te tonu te āhuatanga o te kapa haka ki wēnei tuhina. Koina. Āe, whakataki e whakamutuna mm. wēnā nā. Nā, i te miharo ki wēnei nā, tata mea, ahakoa kāre au nō, nō Tūhoe. Tōku nohona ki roto i te Waimana i Te Rāroa, nā, mōhia nei nā, nā tau ki muri nei nā. Nā, i ako au wēnā āhuatana o Tūhoe, nā, moho au kia, e tūtaki au i a John Lawton i tōna wā i mea, i ara mai ki Tanatana wētahi wā rā. Ana i reira hoki mā tāna ko taku hoa tonu tētahi o nā, nā mokopuna Rua Kēnana. Ana, ana kai, kai Kawerau mā wētahi noho ana. Koinei te honotana nōku ki, ki Tūhoe. Ana, ko tāku tonu kua pātai mai nā tamariki o, o tērā takiwā kia tuhia e au nā kōrero mō Tānemoeahi. Ā, mō tēnā marae o, o, e kī nei ko te marae o Rāroa. Ā, engari ko te tuatahi rā ko te marae o Keteanoa. Ā, koira tōna tuatahitana. Ā, e kāre anō, kei te moho au ki te, ki te nui nā, nā kōrero i kōrero au i, i ētahi o nā kuia koroua, ko Matekē wērā rā. Ana, kei te puri au ka pēhea ahau e tuhituhi wēnā kōrero hei nā, hei tiro ana mō nā tamariki e taka mai nei. Ana, kei te rono au ki tēnei nā e tohutohu mai ka pēhea ai. Nā. He rawa i aku wēne ana. Ana, ki roto o Taurana Moana, nā Mauna Tohorā, tērā takiwā tonu. Ana, Totorewa, kei te rono ai tēnā kupu, tēnā ingoa, nō roto i tētahi whawhai i a Pōtatau. Ana, ko te tuhina tēnā o, ā, te, te, te Pei Hurinui Jones. Ana, koira, ā, i rono, i rono i tēnā ingoa Totorewa, e te, tētahi o nā toa i tōna wā. Ana, koinei tāku i tēnei wā. Ā, arā, ka kite tātou, nē, e, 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 e koro, me ā tāua manuhiri. E, te ataahua o ā tātou kōrero, māmā noho te hono haere i a tātou. Ana koinā te kaupapa o te reo o nā tohuna, nē. Kia pānui noa atu au ki a koutou tētahi tuhituhi kai roto i tā mātou pukapuka. He aha tēnei kaupapa te mātāpono o te reo o nā tohuna? Ko te reo o nā tohuna he kohikohina kōrero, irakati. Ka tīkina nā rārangi kōrero mō tēnei whakaakoranga kaupapa whakanunu taumata, whakanunu taumata kōrero o te reo nā tohuna i nā huhua whakaheke kōrero, whakatōpū kaupapa ā-tuhituhi, ā-pānui, ā-whakaaro, ā-waha, ā-whakaaturana, ā-mahi whakarono. Arā, koinā, nē. Ā, mō tēnei whakaakorana kaupapa whakanunu taumata kōrero, nē, ā, inā huhua kōrero whakaheke, arā. Ana, i roto i a tātou katoa nei, tātou, huri tō tātou whare, kei roto i a tātou nā kōrero heke, heke, heke. Ā, ā. Ana, ko te mahi a mātou, tō tātou whare wānana, ā, me te pai hoki o, o te reo irirangi nei, he whakaoreore i tēnei mea o te rangahau kia mahia e tēnā, e tēnā, mm. e tēnā. Kua tae ki taua wā. Kua tae ki taua wā. Mm. A koinei wā, wā rātou mahi i te kohikohi wēnā nei, te ranahau wēnā mm. kōrero. Ko tāhau nei hei pokepoke, kia pai ai pēnei te, te parāoa koroua. Ā, e, mō koe, e, ka, ka mīharo katoa mēnā ka māwai, mēnā ka māwai i a au he parāoa, ka kī mai pea taku whānau, kāre nāna i mahi. Engari, a he rite tonu, he tika tāu, ko, e, ko taku mahi he, he ruirui atu te pēkana paura ki roto i a rātou te puehu parāoa, nē. Nā, ka haramai hoki a tāua manuhiri, kua kī mai ki a tāua, Anei taku kaupapa rangahau, anei waku whakaaro, kei te whakatikahia au te ao. Ana kua mea atu au, anei te pēkana paura hai kia, kia hiki ai tō parāoa. Ana koira, he tika tonu, nē. Ka noho hoki te, te tangata ki te, eh, ki te mahi tana parāoa, nē. Ana kua tiki atu koe i te pēkena, parāoa, eh, te pēkena paura, a kua ruirui ki runa, nē. Ana kua pērā, ā, mea rawa ake, He aha koe kuhuna i te pēkena paura ki roto i te puehu parawa, ā, kia rawa ai hoki tana hiki, arā. Engari, ma te wai o te rīwai hei whakareka. Ana koira tāku mahi, nē. Ka āwhina ahau i a tāua manuhiri, ko tāku mahi e kī pēnei. Ā, kai te mōhio au kai hea te pukapuka hei titiro māhau. Tirohia te pukapuka a mea. Taku mōhio ko Whārani mea te kaupapa, kai reira te kōrero nei. Nā, i roto i tā mātou pukapuka nei, e, kua tāpirihia atu e hau ētahi pukapuka hei titiro mā rātou, hei whakamataara i te kōrero rangahau. Nā, E kōrero nei tātou hei whakamataara i te kōrero. I tēnei wā nei kei te hīkoitia e nā toena o nā Iharaira o roto o Maungapōhatu te whakamārama ki te iwi o te whakapahā. Nā. Ana kei te haere nā kōrero ināianei. Ana, ko nā mahi a nā mea pēnei i a tātou nei, tātou katoa, i roto i wā tātou rangahau, he titiro ki wā tātou rangahau ka mea atu, anei anō ētahi kōrero hei āwhina i tā koutou kaupapa. Ana, i tērā atu 2-3 wiki i muri, ka tū te hui uh, a nā Toena o Iharaira, Charitable Trust ki Mātaatua. Ka tono mai a Nika Rua ki a, E Ahorani, e awa au kōrero kei konā hei te mea, te mea. Ana e toru nā pukapuka i tukuna ki roto i taua hui. Ko te pukapuka tuatahi, ko te reo ki tua, ne? Mm. Nā waiata a te matua tangata tērā. Ko te pukapuka tuarua, ko te tuhituhi tuhi e au mō te tūkino a te, a te tangata mahi kiriata rā, Vincent Ward, tō tātou kuia mm -hmm. i a Te Puhi. Ana, ko te pukapuka tuatoru, ko te pukapuka reo wānana i tukua ki nā tirono ki roto o Whakatoro, ana i tukuna anō ki roto i nā kaupapa. Engari ko wērā tuhituhi katoa, he mea āta rangahau kia kite ai nō hea te kōrero. Mm, mm. Anei hoki te tino pātai e te iwi. Ki te tuhi koe i wō kaupapa, kei te pai tō tuhi haere, engari ka hiahia koe kia tino pai, kia mārama, kia mātāpono, kia mana tō kōrero. Ka tiki koe i te kōrero a mea whārani, a mea tuhituhi, hei whakamana i tāhau. Ana, koira. Mm -hmm. He, he mahi mutuna kore tēnei mahi te rangahau. Engari he mahi ātaahua. He mahi hei whakaora i wā tātou kōrero ki roto i a tātou katoa. Nā, ka mutu wā, wā rātou tuhina paerua, ka rite ō rātou pūkena ki tō hauna? Ki taku whakaaro nei, ka pai kē ake pea. Koirā taku whakaaro. Hei te kite au tētahi nama e rūrū mai ana. E, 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 ki au nei, i roto noa iho, kua toru rā mātou e mahi ana. Kua, kua eke mātou ki tētahi whakaaro e whakapono ana ahau, kua ōrite haere ō mātou whakaaro. Ana, ana. Arā, kāre anō mātou tae atu kia tuhituhi. Engari, o, kei te whakaae mai wā tāua manuhiri ki wā tāua tohutohu. E, ko te mea hoki, ki te rangahau koe ki roto i te reo, tere noa iho te haere ki te kaupapa. Kāre koe haere ki Timarū rānō kimi kōrero ai. Ne? Uh, hoki ake, hoki ake koe ki a koe anō. Mm. E, ana ko te pai hoki, ehara i te mea tauhou ana rātou, ki tēnei mea ko te rangahau. He pākeke katoa rātou i roto i tēnei mahi o te rangahau. Ana anō tā tāua mahi he ā pēnei, ā pērā, ā rā te tuhituhi, ā kei roto. e, so e rima nā kaupapa kei roto, kua kōrerohia mātou. E, he aha tēnei kaupapa te reo nā tohunga, he aha te kupu whakataki. I ahu mai te wānana i hea, i runga i tāu kōrero tika, nā kete e toru, te kaupapa tuawhā, kua tātaritia e mātou te waiata matakite a te matua tangata a Pinepine Te Kura. Ana ko te pātai kei roto i wā mātou rangahau, kei te hāngai anō tērā waiata i titoa rā i te tau 1887 e te matua tangata ki ēnei rā, ana, ka pānui a taua manuhiri i roto i te pukapuka nei, ana ka whakautu i tērā. Hei te, tētahi pātai nui pea, ko te tuhaari, te hoari, ā, kei te ronau te, te kupu hoari i roto i taua um, waiata nā, mōteatea nā. Kei te hāngai tonu tēnā nā ki tēnei takiwā o tātou, ki te, te ao huri, uh, hurihuri, ki a tātou nei, ki te Pākehā rānei? Katahi tētahi pātai pai, nē, ko te hoari. I nanahi nei i roto i tā mātou tātaritana i te waiata nei a Pinepine Te Kura. Ka whakaatutia e hau te, te wāhanga o taua waiata a Pinepine Te Kura ā whakaaturana nei, PowerPoint, nē. Kia mea ake nei au i te whārani. E, nā, i roto i taua waiata nei, e te iwi, o Pinepine Te Kura, kai reira te kōrero e takoto pēnei ana. Tika hoki tā te koroua nei, arā, e pēnei ana. Te whārani 28 o tā tātou pukapuka. Nau mai, ka haere tāua ki roto o Tūrana, kia whakanunua koe ki te mīni ki te hoari, ki te pūhurihuri, arā, nā rākau kōhuru a te Pākehā e takoto nei. Ana, pēnei te rani, nē. Pinepine te kura, hau te kura, whanake te kura i raro i Awarua. Ko te kura nui, ko te kura roa, ko te kura nā Tūhaepō. Tēnei te tira hou. Ana, ki au rā, ko tātou te tira hou. Nā. Tēnei haramai nei nā te rongopai, nā te rangimārie. Nā, ko te rārangi tuarima e kī ana, nau mai ka haere tāua ki roto o Tūranganui a Kiwa. Nā, i nanahi nei ka whakaatutia, ka tirohia e mātou taku whakaaturana, te PowerPoint tērā. Ana kai reira nā whakaahua o Tūranganui a Kiwa i te wā i titoa ai e te matua tangata tana waiata a Pinepine Te Kura. Nā, whai muri i tērā o nā pikitia nei, ā, ka whakaatutia ko te mīni, ko te hoari, ko te pūhurihuri. Ko te mīni, ko te Gatling gun tērā. E te iwi, pēnei te Gatling gun. Ka tohua atu te pū rā ki tō tātou iwi, kātahi ka hurihurihia te ringaringa. E ai ki te tuhituhi, i roto i te kotahi meneti, 300 kariri ka rere. Anei taku pātai ki a tātou, e rere ana nā kariri rā ki a wai? Ana. Hmm? Ana, ko te Gatling gun tērā, ana ka whakamāorihia e te, e te matua tangata tērā, ko te mīni, ne? Ana, whai muri i tērā rārangi, kei konei e kī ana ki te hoari ki te pūhurihuri. Nā, kei te mōhio tātou he aha te hoari, ko te hoari he sword. Ne? Ā, ki te pūhurihuri, ne? Nā, ko te hoari, āe, kai te ora tonu te hoari ināianei. Arā te hoari a te Karauna, a, a, a Finlayson, i whakatakotohia ai e te whakaaetanga ki a Hauraki kia riro ētahi o nā mana whenua o roto o Taurana. Nā, ko te hoari hou, Anei. Arā, ka kite koe, ne? Ana, kei te kura mai te karauna mō tētahi pene. Ā, ana, koira, ko te pene tēnei. Ne? Ana, koira te hoari. Nō reira, kei te tika tō kōrero. Me, ki te pātai tātou i te pātai, he āhuatanga hou tō te hoari i, tēn, i ēnei rā? Ō, he tika, ne? Arā anō tētahi o nā hoari ko te ārero. Ko te ārero rua. Ah. ne, āhua ārero rua nei tō karauna. e, nā, anei, anei. Ana ko te rārangi i muri mai, ki te hoari, ki te pūhurihuri. Ana tēnā whakarongo mai e te iwi. Nā rākau kōhuru a te Pākehā e takoto nei. Ara. Nō reira, koinei te mahi a nā kairangahau. He kimi i nā kōrero hītōria e kitea ai te hē o te Karauna i roto i ana mahi o te wā o te korekore o te pōhara. Koirā hoki i tipu mai ai te kopikopi. I tipu mai te kopikopi i runga i te whakaaro o Tāwhiao te pakaru o tana aroha i te kite atu e tūkinohia ana i roto i te raupatu. Ka whakaaro ake he aha rā hei whakahoki ake i te mauri, te hā, te oro ki te iwi. Mōku, i a au e tamaiti tonu ana, ana, i a au i Ngāti Pūkeko, ā, ki te au ētahi o nā kuia pēnā tonu mai, te kopikopi nāna, haere tonu atu ki Ōpape, ana i reira hoki au e noho ana i ōku tīpuna i reira, ā, ka tū mai wētahi wāhine pēnā tonu rā. Ana, tae mai ki tēnei wā, kua kore kē, kua korekore wēnei āhuatanga. Ana, kua, kua rongo koe koe i tētahi ai uiui māu, mō te kopikopi, arā. Ana, ko Ōpape e kōrero nei aia, ā, kei tua mai ko Naitai. A ko ia Nai Tai? Tamahaua ia, Nai Tai kai, kai tua atu. Nai Tamahaua ana ko kei Ōpape. Ana, ana i tua atu tēnā ko Ana ko wai rātou, ko Tainui tērā? Ā, ko, ana. ko Tainui tonu. Mm. Ko Tainui tonu, ara. Ara. Mm, te honotanga o tēnā ana. Ana, mm. koinei te honotanga, koinei te pai o tā tātou hōtaka, mm. ne? Kua, kua tipu i a tātou nā kōrero i roto i ēnei mai. Mm, e kē nei, ko te honotanga ki a Ngāti Pūke, ko ana ko te tipuna tonu nā, ā, ko tōna honotanga ki a Nai Tamaterā, Ā. nō Paeroa, tērā takiwā, nō Ā. Hauraki. Ā, Ā, ko Hauraki. tēnā honotanga tonu. Ā, ana. Ā, ka kite tātou i te ataahua, nā, i kōrero rā tātou i tā tātou rā tuatahi, nē, ki te rangahau koe, ki te rangahau koe i tētahi kaupapa, ko tētahi mahi nui māu, he hono, nē rā. Ā, ka wehi ana tō hono, tērā tonu pea ka hina tō, tō rangahau, nē. Ana, nā runga i te wehi o nā mahi a te Karauna ki a Hauraki rāua ko Tauranga Moana, kua wehi. Mm. Arā, koirā. Ko wai te mea kāre ki te pakeke i wērā mahi. Ana, koinei te mahi o te rangahau. Tā tātou mahi, nē, he whakatipu, he whakaora, he whakatinana, he whakahāngai, ka mutu, he titiro whakamua. Ki a au hoki, ko a tāua manuhiri kua tae mai nei tēnei rā, ki a au he momo matakite kai roto i a rātou. Nē rā? Kai te matakite rātou, kia kohikohitia e rātou nā kōrero ātaahua, hāngai tonu ki a rātou, hei whakanoho he kāinga kōrero, he pātaka kōrero, he wāhi hei pupuri i nā kōrero hei haere atu mā tēnā whakatipurana, tēnā whakatipuranga, tēnā mm. whakatipuranga. Tētahi wā ku kōtiro kei te kāinga i tēnei wā, ā, nō nahi tonu i tīmata mai tana pātai, nō hea tōna mm. whakapapa. Mm. Ana, ka hoki anō ki tērā takiwā ki rāro ana, ā, ko te, te kuia tonu nō, nō tērā rā, ko Nāpera. Ah. Nō tērā takiwā tonu, Ah. ana. A koirā te hono tā taiho ake, kia kohikohi tonu ai wēnā kōrero ā muri atu nei nā. Ā, ko te, te mea nui nā, ā, ko tīmata mai taku kōtiro ki te whaiwhai i tōna whakapapa. E, kei te titiro ake au i tā tāua taima, ana, me whakaoti haere ā tātou kōrero. Ko tētahi o nā rārangi kei roto i tā tātou waiata a Pinepine te kura e pēnei ana. Nā Kaunati Hikahika te kaunati a tō tīpuna a Rāwiri. Ā, ana, kei reira e kī ana kei te rārangi 18, nē? Ana, ko te Rāwiri nei, e, koinei te Rāwiri e whakahuahuatia ra i roto, ā, I kōrero mātou nanahi nei, he aha rā te matua tangata i haere i te tiki i a Rāwiri ki roto i tana tuhituhi. Ka pēnei ō mātou whakautu. Te pānuitana o te matua tangata i roto i te kura mīhana mō te tangata nei a Rāwiri i roto i te Kawenata Tawhito, ā, ka kitea ia he kaiārahi, he kaihautū, he kaitūruki i te kupu a te Kaiwhakaora. Ana, tona māuiuitana ki roto o Wharekauri, ka whakaeketia ia e te anahera e Mikaere. Ka mea atu te, a Mikaere ki a ia, Kua monamona noa iho tō iwi i a koe kua rongo te Atua i te ora, kei te hoatu ia te ora ki a koe. Ana, tana pānuitana i wērā kōrero i roto i te Kawenata Tawhito ka kitea ia ko Rāwiri, ko Rāwiri i te ārahi mai nā Iharaira mai waho i te koraha. Ka whakauru atu ai a Rāwiri. Na, hai whakaoti i tā tātou hōtaka ataahua i tēnei rā, ka tīkina atu te hīmene a Rāwiri, 65, o roto i te karakia ahiahi a te Hāhi Ringatū hei whakaoti, nā rārangi e rua, e toru noa iho e pēnei ana, E te Ariki e tāria ana koe e te whakamoemiti. Arā, ko te rārangi nei, Māu e whakamana nā kupu taurani. E te kaiwhakarongo inoi, anei, e haere katoa mai ana ōu hāhi ki a koe. E ngā rangatira, kua tae katoa mai koutou i roto i te hīmene a Rāwiri 65, e pēnei ana tōna hīmene, E te Ariki e tāria ana koe te whakamoemiti e, māu e whakamana nā kupu taurani. Ko tā tātou mahi, he whakamana i nā kupu taurani o roto i ā tātou kōrero, o roto i ā tātou hāpori. E te iwi, ka oti ake ā māua kōrero ko taku koroua, ngā manuhiri, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mō tēnei rā. Ka mutu.